Республикысе туныктымо тӧнеш-влакым олмыктымо паша умбакыже шуйна. Школ ден йочасад-влакым тӧрлаш, тыгак оборудованийым уэмдаш регионысо да федерал проект-влак полшат. Мемнан съемочный группына Морко районышто лийын. Кумданрак Эльвира Петрован сюжетыштыже. Морко районысо Нурӱмбал школым 1993 ийыште почыныт. 33 ий жапыште изирак олмыктымо паша гына шукталтын. А тений школ «Успех каждого ребенка» регионысо программышко логалын. Тудын дене келшышын кызыт спортзалым тӧрлат. 2 август марте пытарышаш улыт. Чумыр пашалан 2 700 000 утла окса ойыралтын. Школышто 103 йоча тунемеш да 30 икшыве садикыш коштеш. Тӱҥалтыш класслаште эрге-влак утларак улыт. Сандене волгыдо, йоҥгыдо да кумда зал моткоч кӱлешан, палемдат школышто. Тачысе кечылан чыла побелкым ыштеныт, умбакыже окнам вашталташ тӱҥалыт, чиялташ тӱҥалыт, эскизым ямдылен директор, могай эскиз почеш чиялтымаш паша эрташ тӱҥалеш спортзалыште. Вара умбакыже крышым вашталтышаш улыт, леведышым, школ леведышым. Да, ме ӱшанена, что 2 сентябрьлан, 2 августлан даже мемнан школышто моткочак йоҥгыдо, волгыдо, чыла шотыштат йӧнан спортивный зал лиеш манын. А тиде тӧнеш Моркысо 3 номеран «Сказка» йочасад 1997 ийыште чоҥалтын. Садикысе куд группыш 1 ий да 5 тылзе гыч 3 ияш марте 132 йоча коштеш. Но кызыт каникул жапыште шукышт мӧҥгыштӧ але вес йочасадыште улыт. Кызыт тыште кугу олмыктымо паша шукталтеш. Тений Марий Элысе бюджет гыч садикын леведышыжым олмыкташлан 5 миллион наре окса ойыралтын. 22 июль марте чыла паша мучашлалтшаш. Поручений деч вара исполняющий обязанности главы Республики Марий Эл Юрий Викторович Зайцев деч кунам мемнан уло калык ден Морко районышто вашлиймаш эртаралтын. Тунам мый йодышым пуэнам, что мемнан уло тыгай йодыш, кудым вот обязательно решитлаш кӱлеш. Тиде мыйын йодышем пеш сайын колыштын, и вара тудо мемнан тиде проблемынам тудо чиктен порученийышкыже. Тутеч вара кугу паша ышталтын, очыни ман шонем, и вот ынде тений мемнан йочасадыште пеш кугу куан, манаш лиеш, мемнан крышынам ынде ачалат. Таче Морко районышто 30 школ, 5 йочасад, ешартыш шинчымашым пуышо 2 тӧнеш пашам ышта. Ий еда нуным олмыкташ, кабинет ден класслам оборудований дене пойдараш тӱрлӧ программа почеш окса ойыралтеш. «Успех каждого ребенка» программа Моркысо 2, 3 да 6, тыгак Зеленогорский, Унчо да Нурӱмбал школлаште 174 ешартыш вер почылтеш. Туризм, баскетбол, робототехника, медиацентр, театр да лесничество направлений-влак вияҥаш тӱҥалыт. Морко муниципал районышто тений 3 школышто «Точка роста» туныктымо центр рӱдер почылтеш. Тудо «Современная школа» национал проект почеш ышталтеш. Тиде Шинша, Октябрьский, Сибюсад, Кудалаш школаште цифровой лабораторий, робототехник набор, цифровой микроскоп да молат туныктымо пашаште кучылташ тӱҥалыт. Тиде проектлан 2 665 000 наре окса ойыралтын. Тыгак «Цифровая образовательная среда» федерал проект почеш Шордур, Кульбыш, Кумыжъял, Шереганова, Кожлаэр тӱҥ школаш-влак ноутбукым, интерактивный панельым, телевизорым, видеокамерым, многофункциональный устройствым налыт. Тидлан 30 миллион наре окса ойыралтын. Беспилотный авиационный система федерал проект Моркысо 2 номеран школышто посна классым почаш йӧным ышта. Тиде пашалан 13 миллион окса ойыралтын. Тыгак Нурӱмбал школышто да 3 номеран «Сказка» йочасадын леведышыжым тӧрлен пытарымеке, туныктышо ден воспитатель-влаклан пашам ышташ да йоча-шамычлан шуаралташ утларак йӧн лиеш.